Үтүө күнүнэн! Бүгүн бу дууһа эволюциятын үс куттар уонна урукку олохторбут туһунан кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Бастатан туран эттэххэ, бу биһиги сахалар өбүгэлэрбит наһаа да мындыр эбиттэр. Ити үс кут бэлиэтэ баар дии. Бу буор кут, салгын кут, ийэ кут барыта бииргэ түмсүүлээх буолуохтаах диэн ити бэлиэнэн сакральнай геометриянан көрдөрөллөр эбит. Оннук курдук онно биһиги бу киһитийии диэн киһи онно тардыһыахтаах бу үс кута бииргэ буоларын курдук, биир буоларын курдук. Ону туоһулаан биирдиилээн эттэххэ, отут буор куппут биллэн турар бу физическое тело сиртэн-буортан кэлэр диэн этэбит. Салгын куппут бу наһаа элбэх сэттэ эттэн турар, араас эттэн астральный буоллун, ментальный буоллун, казуальный, онтон да атыттар. Бу манна бу барыта информациябыт суруллар, киһи информациятын ити көрбүөччүлэр итинтэн ааҕаллар, ити аура дииллэр дии өссө биир тылынан эттэххэ, итинтэн көрөн ааҕаллар. Уонна ийэ кут диэн, ийэ кут бу биһиги высшее я диэн ити нууччалыы тылбаастыыллар, эбэтэр дух дииллэр, Бу үрдүк бэйэбит ийэ кутпут диэн. Бу дьиҥнээх таҥараттан кэлэр, бу дьиҥнээх дууһабыт буолар дьиҥ быһыытынан. Бу сиргэ бу дууһа хайдах араас бу олоххо олорон опыт хомунар, араас олох опыттарын. Оннук гынан киһи наһаа элбэх олоҕу олорор. Биһи биирдэ эрэ кэлэбит диэн аныыбыт оннук буотах. Бу дууһабыт, киһи дууһата хаһан да өлбөт. Куруук тыыннаах. Ол иһин дьиҥ быһыытынан бары бу дьоннору гинти барбыт, өлбүт диибит суох оннук буотах. Кинилэр бу атын уровеньҥа көһөн биэрэллэр, онтон төптөрү сиргэ эмиэ кэлэллэр. Үөрэнэ түһэн баран, чараас эйгэлэргэ үөрэхтэрин ааһан баран, инньэ гынан дьоннор наһаа элбэх олох тыһыынчалыы сыл олохторунан олороллор, тыһыынчалыы үйэлэринэн олохтору ааһаллар араас-араас сирдэргэ, ол бу Азия да буоллун, Африка да буоллун, араас омуктар олохторун, дьаһахтарын ааһаллар. Онон дьиҥ быһыытынан бу биһиги бары ийэ куппут бу сиргэ кэлэн опыт хомунар олох олорон. Сүрүнэн эттэххэ, дууһа хаамай бастаан төрүттэнэргэр кыыл буолан кэлэр бастакы олохторо. Ол тыһыынчалыы олохторунан, сүүсчэкэлии олохторунан көрдөххө, бастакы олохтор куруук киһи кыыл буолан, араас кыыл буолан олорор. Көтөр буолуоҕун сөп, араас кыыл буолуоҕун сөп. Ол иһин ити тотемное животное иин диэн баар дии. Ити саамай бастакы бу биһиги кыыл олохпут. Сөп. Ол иһин олох бу кыыллары игин киһи эмиэ харыстыахтаах, убаастыахтаах бу дьоннор дууһалара сылдьаллар. Хас ити дьиэҕитигэр баар куоскаҕыт, ыккыт ити барыта киһи дууһалаахтар. Онтон кэлэн бу кыыл, кыыл олоҕун олорон баран бу дууһа аны киһи буолан төрүүр. Оннук буолан бу биһи араас опыттары эмиэ хастааны олох элбэх олохтору ааһабыт араас үйэлэргэ. Ол кэнниттэн бу дууһа эволюциятын быһыытынан, быраабылатынан таҥара айбыт сокуоннарынан хайдан иһиэхтээх дууһа. Ол аата салҕыы сайдан иһиэхтээх. Үчүгэйдик олорбут дууһа атын эйгэлэргэ барар. Бу атын планеталар эмиэ атын планеталарга олох олохсуйа барар. Эмиэ араас опыт хомуна, олох опыттарын. Ол кэнниттэн төһө үчүгэйдик олорбутунан, төһө сырдык тык, төһө үтүөнү оҥорон олорбутунан онтон көрөн бу киһи аанньал буолуоҕун сөп. Айыылар диэбиттии аанньаллар ангел-хранитель дииллэр нууччаларга. Ол иһин бу мин этэрбинэн киһи бу көрбүөччүлэр да көрөллөрүнэн киһи хас биирдии киһиэхэ икки ангел-хранитель баар. Ону сороҕор бу ангел-хранителлэр кимнээхтэрий диэтэххэ, бу эһиги өбүгэлэргититтэн дьоннор буолуохтарын сөп. Бу атын эмиэ үчүгэйдик маннык сырдыктык олорон ааспыт дууһалар аны ангел-хранитель маннык олохторунан олороллор. Онно кэлэн эмиэ көмө буолуохтарын сөп эһиэхэ маннык туһалыыр. Онно өссө бу иерархия света наһаа элбэх эмиэ аанньалардаах, айыылардаах ити Библияҕа баарынан херувимы, херувимы диэн ааттыыллар дии. Олортон эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Ангельские дууһалар диэн сөп. Оннук ол аата бу киһи дууһатын эволюцията кыылтан аҕалаан, киһи буолан, атын бу цивилизацияларга олорон баран аанньал буолуохтаах, айыыларга дылы оннук эволюцияны баран иһиэхтээх. Ол, ол да буоллар ити наһаа хараҥа өттүгэр барар дьоннор били уонна бэйэтингэр игин тиийиммит дьоннор ол аата олохторун сыаналаабакка бу таҥара бэлэхтээбит дьолун ылыммакка эрдэ итинник бэйэлэригэр тиийиммит дьоннор итилэр хааттаран хаалаллар Уонна кэлин ити ол-бу ити биһи абааһы диэбиттии оннук курдук хара күүстэргэ хайыахтарын сөп наоборот били негативный вибрация өттүнэн бараллар эмиэ эволюциялара. Ийэ кут туһунан кэпсээтэххэ бу ийэ куппут бу үрдүк үрүҥ айыы таҥараттан кэлэр энергия Хаамай дух диэн ааттыыллар эбэтэр высшее я диэн ааттыыллар. Бу хас биирдии киһиэхэ араас-араас. Ол да буоллар манна биир туох баар. Сорох бу якуттар эмиэ маннык араастаахтар эбит. Бити көрөрүнэн эттэххэ сир туохтара диэн баар, сир куттара. Ол аата бу бу планетаттан планетарный ийэ куттара. Космический куттар бааллар. Ол аата атын атын планеталартан кэлэр. Уонна бу ангельский куттар, дууһалар эмиэ сороҕор бу ийэ кут курдук кэлиэхтэрин сөп. Ол иһин бу высшее я диэн этэллэр дии итини. Ону сүрүннээн биир буолар, ол да буоллар сорох сайдыылаах былыргы наһаа элбэх олоҕу олорбут ийэ куттар хас даҕаны маннык манаада диэн ааттыыллар итини хас да били кыра маннык дууһаларга арахсаллар хас да салгын кукка арахсаллар диэбит курдук ол аата маннык хаамай элбээбитэ 12 буолар биир ийэ кут 12 гына арахсыаҕын сөп Дьэ бу маны ити этэллэрдии ол иһин ийэ куттара биир дьоннор итини били родные души ииннэн ааттыыллар дии. Ол аата бу халгын куттара араас-араас, дууһалара араас-араас ол да буоллар били ийэ куттарынан сибээстээх буолаллар маннык дьоннор. Уонна Өссө ити атын сирдэргэ бу планетаҕа эрэ буолбакка оннук үөскээбит буоллаҕына ол монада души оччоҕо ити били параллельные жизни дииллэр. Ону эмиэ бу көрбүөччү харахтаахтар көрүөхтэрин сөп. Атын параллельно буола турар олохторун эмиэ көрөн ааһыахтарын сөп. Ол кинилэр ийэ куттарын монадатын олоҕо көстөр. Оннук. Уонна өссө сырдатан эттэххэ, бу билигин билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэх космический дууһалар уонна ангельский дууһалар кэлэн эрэллэр. Ол иһин ити кыра оҕолор наһаа маннык айылҕалаахтар элбээн эрэллэр, маннык чараас эттээх оҕолор. Ити былыргы дууһалар, былыргы космический дууһалар эбэтэр ангельский дууһалар маннык дьоҥҥо көмө буола, эмтии диэн бу сири айылҕаны эмтии диэн кэлэн эрэллэр. Ону эмиэ өйдүөххэ наада, итиннэ туспа сыһыан наада оннук оҕолорго. Улахан поддержка наада итинник оҕолорго. Уонна биири үбэлиэм этэ, инник аһаҕас эттээх билигин кыра оҕолор наһаа элбээтилэр, ону баһаалыста ити ол-бу кладбищеларынан игин онно-манна өлбүттээхтэргэ наһаа таһымаҥ. Тоҕо диэтэххинэ бары чараас эттээх оҕолор, сэрэхтээх. Онон уопсайынан эттэххэ, бу биһиги дууһалар олохторо вечный. Ол аата ким да өлбөт, ким да ханна да сүппэт. Бары иһин биир араас бу чараас эйгэлэргэ үөрэхтэри аһааһабыт, кэлэ турабыт. Эмиэ атын опыты олоро, атын олох опытын. Ол иһин ону хайдах бу билиэххэ сөбүй диэтэххэ, бу көрбүөччү дьоннор маннык айдарыылаахтар бэйэлэрэ билэллэр. Итини барытын эттэтии кэмигэр наһаа үчүгэйдик көрдөрөллөр. Урукку олохтортон Онтон бу боростуой бүтэй киһи ити психологтары кытары билигин психолог регрессолог диэн баар. Те регрессиянан көрүөххэ сөп. Киһи урукку олохторгутун санаан кэлэҕит маннык били гипноз курдук түһэрэллэр, уонна бэйэҕит санаан кэлэҕит, бэйэҕит кэпсиигит регрессияҕа киирэн. Ону оннук гынан хайыаххытын сөп. Бу, например, сорох дьоннорго бу билиҥҥи олохторугар урукку олохторун дьайа наһаа улаханнык дьайыаҕын сөп. Тугу онно кыммыттара, куһаҕаны дуу, үчүгэйи дуу кыммыттара барыта бу атын олохторбутугар наһаа улаханнык дьайар. Хас тугу туккуйдаабыккыт, саҥарбыккыт, ол-бу обещание биэрбиккит барыта кэлэр олохторгутугар барыта дьайар. Олоххо били биир туох эрэ маннык проблема дуу, олох маннык повтордана турар дии, хатылана турар. Ол аата эһиги дууһаҕыт ханнык эрэ үөрэтиини ааспатах. Ону өйдүөххүтүгэр дылы бу хатылана турар, олохтон олоххо. Аныгыскы олоххутугар бу олоххо өйдөөбөтөххүтүнэ аныгыскытыы олоххутугар кэлэр дьонну курдук. Ол иһин итини ити регрессиянан эмиэ кыратык быһаарыахха сөп. Ол да буоллар манна эмиэ хэрэтии баар, наһаа үлүһүйбэт гына. Тоҕо диэтэххэ, урукку олохтортон игин ол-бу травмалар тахсан кэлиэхтэрин сөп. Ол хайдах былыргы кэмнэргэ өлбүккүт, ото элбэх буоллаҕа диэн арааһы ааспыккыт барытын ол ону бу эмиэ наһаа туох диэххэ сөбүй уһугуннарар маннык барытын ханаан кэлэр эмиэ хочотоһук буолуоҕун сөп үлэһин хэрэнэн кыратык дууһа урукку олохторугар тардыһыытын туһунан кэпсиэм этэ ити Киһи ман бу олоро кэлэригэр маннык бириэмэлээх буолар. Төрүүр бириэмэтэ уонна өлөр кэмэ диэн сөп. Ну, переход кэмэ диэн ол дьиҥинэн просто маннык переходтуубут. Ону сорох дьоннор ити алҕаска дуу игин маннык били эрдэ бириэмэлэриттэн эрдэ игин ол-бу чэ ити сэриигэ буоллун дуу онно манна игин өлөн хаалбыт буоллахтарына кэлин эмиэ хаҥаттан төрөөн баран ол же сирдэригэр тардыһаллар дууһатын наһаа тардыһар буолар ол культуратыгар дуу ол дойдутугар дуу онно төннө сатыыр дьиэ хайдах эрэ маннык ол дьиэтин дуу аймахтарын дуу көрдүү сатыыр хотя ол ханнык эрэ былыргы үйэҕэ ааспыт буолуоҕун сөп сөп. Ол иһин ити сорох дьоннор наһаа били ханнык эрэ определенный культураҕа тардыһаллар дии, ким эрэ Индия там тугунан сөбүлүүр, ким эрэ Япониянан иирэр, ким эрэ ити дууһа тардыһыата урукку олохторугар олорбут сирдэригэр, культуратыгар, дьонноругар тардыһар. Ону ситэри олорботох буоллаҕына наһаа тардыһар күүскэ. Ол иһин онно көһө сатыыр, хайыыр. Онтон ситэри бу олоҕун били бириэмэтин толорбут буоллаҕына, опытын маннык сполна ылбыт буоллаҕына, бу дууһа уоскуйар уонна бу уже хаҥа олоххо үчүгэй бу хаҥа опытыгар полностью киирэр. Ити урукку олохтор уонна хаам улахан бу үлэлиир хокуон карма хокуона. Бу карма хокуона олохтон олоххо көһөн иһэр. Ол аата били икки карма баар дии. Өбүгэлэртэн кэлэр карма уонна урукку олохтортон кэлэр карма. Бу өбүгэлэрбит тугу эмит сыыһа түһүүлэрэ дуу, туох эрэ хайааһыннара биһиэхэ олохпутугар дьайар уонна урукку олохторбутугар бэйэбит тугу гыммыппыт, ол эмиэ билиҥҥи олохпутугар дьайар. Ол иһин ити карманы эмиэ өйдүү сатыахха наада. Уонна ону көннөрө сатыахха наада. Ону хайдах көннөрөбүт диэтэххэ, киһи үтүө үтүөннэн көннөрөр. Бу кимиэхэ эрэ көмөлөһөн дуу, айылҕаҕа көмөлөһөн, кыылларга көмөлөһөн аһатан, кыыллары аһатан, маннык дьоҥҥо көмөлөһөн, көмөҕө наадыйар дьоҥҥо чэ оннук үчүгэй дьыаланан бу биһиги кармабытын маннык ыраастыыбыт. Сөп. Уонна этиэм этэ, бу билиҥҥи олоххутугар эмиэ күннээҕи олоххутугар баһаалыста наһаа көрүнэ сылдьыҥ, тугу толкуйдуургутун, тугу саҥараргытын, кимиэхэ тугу баҕараргытын. Киһи үчүгэйи эрэ баҕара сылдьыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, ити хас биирдии эппит тылгыт, санааҕыт барыта маннык сурулла сылдьар. Ити эттэргитигэр, чараас эттэргитигэр барыта суруллар. Онно олох бүппэт, интикэйгитин аныгыскы олоххутугар эмиэ илдьэ бараҕыт. Ол бу улахан обещание биэрбит буоллаххытына, онтукайгытын иһин биир толороргутугар тиийэҕит. Олох били барыта запистанар диэбит курдук, уонна барытын ирдэнэр, барыта ирдэнэр онтон. Хас биирдии дууһа наһаа ураты бэйэтэ туспа энергиялаах буолар, характеристикалаах, характердаах буолар уонна бу олохтон олоххо төһө да араас дойдуларга төрөөбүтүн иһин, араас расаларга бу дьээдьэ да эр киһи да буолан, дьахтар да буолан төрөөбүтүн иһин иһин биир ол характеристиката көстөр эбит. Уонна өссө биир этиэм этэ дууһалар эдэр дууһалар бааллар уонна кырдьаҕас дууһалар бааллар. Ону хайдах билиэххэ сөбүй диэтэххэ бу эдэр дууһалар били элбэх опыты түргэнник хомуна сатыыллар. Ол иһин ити ол бу куһаҕан ол бу дьайыыларга онно-манна ити преступностька гин онно-манна ити киирэр дууһалар били эдэр дууһалар буолаллар эбит тиһэриилэргэ онно-манна барар кырдьаҕас дууһалар олох маннык туох диэххэ сөбүй спокойнайдар наһаа муударай буолаллар кып-кыра оҕотуттан көстөр оҕолор сэттэ аастарыгар дылы урукку олохторун өйдүүллэр уонна били кыра оҕолор маннык эмиэ көрдөххө билиэххэ сөп бу кырдьаҕас дууһа дуу эдэр дууһа дуу диэн мин наһаа көстөр оннук Эдэр дууһалар бу наһаа элбэх олоҕу булбакка аҕыйах уончака ыйын өрө олоҕу олорон кэлбит буоллахтарына, бу эдэр дууһа диэн ааттанар. Кырдьаҕас дууһалар тыһыынчалыы олоҕу олорон ааспыттар, араас опыты барытын набирайдаабыттар, муударай дууһалар буолаллар. Бу чараас эйгэ, бары эйгэлэр, бу оруобуна бу киһи олохпутугар баар курдук юриспруденция курдук итинник сокуоннарынан барыта үлэлиир. Ол аата манна ким биир ити туох эрэ договор түһэрсэбит дии. Ол бу тугу эрэ атыылаһар, хайыыр да буоллахпытына, оннук курдук эмиэ ити контракты души диэн баар. Ол аата хас дууһалар бары маннык бэйэ-бэйэлэрин кытары дуогабардаһан кэлэллэр. Эмиэ бу карманнан хайыыр. Ол иһин ким эрэ туохха эрэ ханнык эрэ дууһа кимиэхэ эрэ көмөҕө диэн карма буолуоҕун сөп. Эбэтэр наоборот куһаҕаны оҥорон оннук били уруккутун кэһэтиэҕин сөп да ол аата биир олоххо кини биир киһитин хордообут буоллаҕына аныгыскы олоххо ол же дууһалар эмиэ төрөөннөр бэйэлэрин эмиэ оннук хайыыллар диир курдук биир ол кармаларын хабаллар. Эбэтэр туохха эрэ бу уһуктарга көмөлөһө кэлбит буолуоҕун сөп ханнык эрэ дууһа чонну курдук. Ону ити контракты души диэн итинник дууһалар үгүстээн маннык аймахтар буолаллар. Ол аата маннык чугас дьоннор, аймахтар, табаарыстар, маннык олох уруу дьон, уруу эбэтэр доҕор дьоннор ити контракт души бile баттаһан кэлбит дууһалар буолаллар. Эһи аттыгытыгар баар хэп. Ол иһин ону эмиэ өйдүү сылдьыахха наада. Маннык онно толкуйдаан маннык бэҕэт бу ийэ куккутуттан ыйытыаххытын сөп хайдах ийэ куккут холбонноҕуна онтон ыйытыаххытын сөп хайдах туох бу киһини кытары туох диэн контрактаахпыный диэн ону ол контрактары оннук гынан били сабаҕыт диэбит курдук сөп бу Уонна бу наһаа аймахтарга сибээстээх, ол иһин бу родовой линияҕа, бу биир өбүгэлээх, бу биир родовой маннык системаҕа, матрицаҕа сылдьар дууһалар бу бары сибээстээх буолаллар. Инник. Ол иһин хаһан даҕаны аймахтаргытын кытары маннык этиһимэҥ, охсуһумаҥ диэн сүбэлиэм этэ. Хаан урууларгытын кытары. Тоҕо диэтэххэ, ити барыта бэйэҕитигэр дьайыылаах. Уонна ити дууһалары кытары эһиги сибээстээххит. Ол аата тугу эрэ үөрэтэ, көмөлөһө дуу кэлиэхтээххит. Ол иһин маннык ити ону чугаһатан иһэллэр. Урукку олоххутугар маннык атын-атын били этэргэ дылы племяттан абааһы көрсөр дьоннор буолахытына бу олоххутугар кэлэҥҥит бииргэ төрөөбүт биир хааннаах бу балтылаах убайдуу диэбит курдук эчийдээх бырааттуу буолан төрүөххүтүн сөп ол иһин бэйэ-бэйэҕитин хаһан да абааһы көрсүмэҥ өйдүү сатыахха наада өйүү сатыахха наада бу тем более бэйэҕит чугас биир хааннаах аймахтаргытын ол иһин убаастыы сылдьыахха наада хайдахтарын да иһин Уонна хаһан даҕаны ити аймахтары игин олох кыраабат, куһаҕан тылы баҕарбат баайта, тоҕо диэтэххэ, барыта ол бэйэҕитигэр киирэр. Оннук. Так, Уонна уопсайынан эттэххэ, бу дууһа эволюциятыгар хаамай үрдүк чыпчаала диэн бу таҥара энергиятыгар төннөөһүн буолар. Бу уоттаах үрүҥ айыы таҥарабытыгар төннөөһүн. Ону ити били нирвана диэн дииллэр дии, освобождение души маннык бу вечный круг сансараттан тахсааһын дииллэр. Онно бу биһиги талаһа, ситиһэ атыахтаахпыт, бу күннээҕи олохпутун сыаналыахтаахпыт уонна сырдыкка тардыһыахтаахпыт диэн баҕа санаабын этиэм этэ уонна чэ этэҥҥэ буолуҥ. Махтал.